selesai. Sampai jumpa besok pagi dengan semangat belajar baru. Alright, folks, I've ended for today. See you tomorrow morning with new learning spirit. Take care of your health and have a nice day.